Mae rhaglen newydd ffrwydrol ar y ffordd i Stwnsh, a mae swydd bwysig iawn dy fi heddi i roi sneak peek tu ôl y llen i chi. Sbectol diogelwch? Ymlaen. Chi'n mynd i angen nhw. Rhedwch y teitl e. Boom bang yw'r gyfres, a dyma'r labordy, lle mae dau dîm o wyddonwyr ifanc yn cystadlu mewn gemau gwyddoniaeth gwyllt. Gemau sy'n profi ymateb a'r brofion anhygoel a sialensau gwirion. Mae'r ffeithiau chi'n mynd i glywed a'r boom bang yn mynd i chwythu'ch pennau chi. Dyna ffaith. Heledd a Aled yw'r cyflwynwyr yn y stiwdio. Nhw sy'n cadw trefn ar y cystadlaethau a'n tîmenni. Wel, trio cadw trefn. Mae goesau fi! Reit y bawb, fi wedi llwyddo cael Aled a Heledd mewn bach o brec tra'n ffilmio. Reit, fi moyn i chi ddisgrifio boom bang mewn 3 gair. Boom, bang, Aled. Ti'n meddwl gweud Aled? Na gymryd yna. Ateb da. Mae lot o pethau wahanol, lot o pethau sydd yn fel profi sgiliau ymateb nhw, pa mor dda maen nhw'n gweithio fel tîm. Ond hefyd, maen nhw'n gwneud pethau fel, maen nhw'n reidio bakes yn dyn nhw, i weld faint o drydan maen nhw'n gallu cynhyrchu. Maen nhw'n gweithio mewn ffyrdd gwahanol, dyn nhw. Ydyn. Ych chi'n cael chwarae unrhyw gemau? Ydyn, wrth gwrs. Ni'n chwarae'n erbyn yn gyd. Gofyn pwy sydd i ennill gyda'r fwyaf o'r gemau. Mae'n ddod, Heledd. Gofyn! Gait, pwy sydd i ennill? Wyt ti eisiau gweud? So ni'n cael y trac, ni? Ni yn. Heledd yn Cymru. Fi wedi cael bach o inside scoop. Yna ffordd unigryw iawn o sgorio'r tîmau ar y raglen yma. Chi'n gallu dweud bach mwy am hwnna, neu is it top secret? Ie, felly ni'n defnyddio tiwbiau sgorio a ni'n arllwys hylif ffrwydrol i mewn i'r tiwbiau am bob rownd ble mae'r tîmau yn llwyddo. Ond ni sy'n sgorio, felly ni lli penderfynu ffaint ni eisiau roi neu ffaint ni ddim eisiau roi. Ond mae Aled fel arfer yn anwybyddu'r cynhyrchydd a'r cyfarwyddwr pan mae fe'n gweud stopio roi'r hylif. Ti'n ignoro nhw? Dwi'n yn gweithio'n da iawn i ti, felly. Felly dychmygu. Be yw'r ffeithiau gorau chi wedi dysgu te? Pan ti'n methu arogli trwy dy drwyn, mae'n cael rhan fawr o'r ymenydd sydd yn ymwneud gyda'r blas. Felly dyna pan mae anwyd gyda ti, ti'n methu blasu. Drigo dde! Ddim ond cwmpa mas nawr, ond gwbl o gwestiynau. Pwy yw'r gorau am ddysgu llinellau? O fi. Oedd hwnna'n gloi, oedd hwnna'n cant y cant. Na, mae'n cwestiwn gwahanol fan hyn. Pwy sy'n yn dda yn dysgu llinellau cyn dod i'r set? Neu pwy sy'n dda yn dysgu llinellau tra nhw ar y set? Just cyn seithi, achos fi yw hwnna. Pob tro, fi mor dda yn dysgu llinellau. Just cyn seithi. Boom! Yeah! Neu dim bang! Yeah! Be chi'n meddwl o'r 2 arbenigwr sy'n ar y raglen? Achos fi wedi clywed bod nhw'n hollol clas. Dyna beth mae pobl yn dweud wrth yn fi. Going wrong. Fi'n meddwl bod chi'n ein pethau gret. Chi'n briliant, chwarae teg. Chi wedi dod o lot i'r raglen. Chi yn glas. Na i weid e, oce, chi glas, oce? Team effort. Yeah, sicr. Heri ydw i. A fi yw Zach. Ie, fi a Peri yw'r arbenigwyr sy'n gofalu am yr arbrofion sy'n lot rhy beryglus i wneud yn y stiwdio. Nôl yn y stiwdio, bydd un tîm yn ennill, ond bydd y tîm sy'n colli yn gwynebu'r gyns. Dyma un o gemau'r gyfres. Sioc! Mae angen cadw'r nerfau dan reolaeth a chanolbwyntio da. Mae'r plant sy'n bod yn chwarae hwn, a no ddeud i chi nawr, mae lot anoddach na mae'n edrych. Fi'n un da, hwn. Fi'n un o reit. A fi'n smasho Aled. Just i methu ar y diwedd na. Ond ydy plant, boom neu bang yn gallu curo fi. Bai, cael sio. Tawelwch, Aled. Ie, gweud ti wrth yma hefyd. Mae boom bang ar gael i wylio ar S4C Click a BBC iPlayer. Prybydd i chi. Peidiwch trio unrhyw beth chi'n gweld yn y labordy adre. O na. Well fi check o beth oedd hwnna. Welwch chi to.